on Madis Palmet ja see on Tõruks Tammest. Meil on siis siin mälumäng, kus on vastamisi 2 õpilast ja 2 õpetajat. Stefan Aarne Sooniste ja Kaisa Linn ja Rando Avarmaa ja Aleksander Kirpu. Täna saame teada, kas muna on targem kui kana. Aga enne kui saame mängu kallale asuda, siis räägime ära, kes oled sina? Tutvusta ennast, Stefan. Jaa, pean kuulutama Stefan, 12. loodusklassi õpiline. Ja ma räägin oma taktikast. Tähendab, ma loodan oma partneri peale, elan talle kaasa ja ise olen vist nagu vaiksem, sest kui ma ei räägi, siis teil ei saada, kas ma tegelikult tean või mitte. Jah, väga aus vastus. Hea taktika. Kaisa. Mina olen Kaisa, ma käin 10. kultuuris, seega ma ei ole just kõige teravam pliiats karbis, aga ma ajalugu natuke tean ja loodan, et vean välja. No ära nüüd liiga karmilt endast mõtte, aga ma arvan, see läheb väga suurepäraselt. Nii, tervist, Rando. Tere, mina olen Rando, õpetan füüsikat ja ma siiralt loodan, et minu kunagised ajalõpetajad seda saadet ei vaata. Ja tervist, õpetaja Aleksander. Tere. No minu taktikaks, kuna Rando ütles, et ta ei oska väga joonistada, ma püüan siis paremini joonistada ja Rando siis vastab küsimustele. Teeme nii. Jah, aitäh. Ja nüüd asume esimese mänguvooru juurde. Esimeseks vooruks on joonista ja arva. Minu kõrval on tahvel. Mängija tuleb tahvli juurde, võtab sealt ühe lipiku ning peab tahvlile joonistama antud lipikul oleva eseme, inimese või muu objekti. Tema võistluskaaslane peab ära arvama, kellega või millega on tegu. Kui ta arvab õigesti, saab võistkond endale ühe lisapunkti. Kui vastust ei tule, tuleb võtta järgmine lipik. Igale mängijale on joonistamiseks 1 minut. Ja esimesena tuleb Kaisa Linn. Nii. Ja anname sulle lipiku. Selles saad sealt mikrofon äkki anna Stefanile praegu. Nii. Siin on sulle marker ja võta oma esimene. Ja Stefan, ole kohe valmis arvama. Jah. Kroon. Jah, kroon. Väga õige. Hobune. Laps. Draakon. Dinosaurus. Seen. Rakett. 30 sekundit on jäänud. Sõdur. Rüütel. Ahaa. Võid võtta uue, kui soovid. Kiiver. Ei, võitle. 15 sekundit on jäänud. Kiirelt nüüd. 10, 9, Printsess. 5, Prints. 4, Nõid. 3, 2, Mona Lisa. Scream. Karje. läbi. Ja siit tuli, loeme maast ära 4 punkti. Ei, 3, 1. 4. 3, samurai ei lugenud. Seda sa ei arvanud ära. Nii. Jah. Ja nüüd õpetajate võistkonnast. See karje oli ju hästi välja loetud. Väga hästi oli joonistatud. Paanikana. Oli tõesti. Ja kutsume õpetajate võistkonnast Rando Avarmaa. Siin on teile marker ja esimene sõna on. Ja siis tuli kohe 3 tükki. Kaeviku laskur, kaevik. Aha. See oli raske sõna, mida arvata, aga nüüd.
30 sekundit juba jäänud. Katapult. See kahur. Ja teine äraarvatus. Üks veel, siis on viik õpilastega. 15 sekundit jäänud. Nii, joonist. Part. Vares. 5, 4, 3, 2, Pingviin. 1. Läbi. Ja selles voorus said õppijad 2 punkti. mis see oli? see oli Katku tohter. See oli küll kirves. Nii, ja on aeg Stefanil tulla joonistama. Näin. Märke. Oled sa valmis? Jah. Ja võt läheb. Ja tuleb uus kohe. Värav. Sissepääs. Kaar. Kaarik, vahitorn. Värav. Igasugused sõnad. Torn. Kolmkümmend sekundit on aega. Liputorn, lipupost. Võtame uue. Ja uus tuleb. Ja Stefan tõttab joonistama. Müür. 15 Torn. sekundit. Loss. 10. Tubli. 1 punkt on jääd. 5, 4, 3, 2, 1 ja aeg on läbi. Oota, mis see viimane oli? See on küll kaugelt Seppeli. Piisavas lähenduses see meenutab seda. Üritasime. Ja õpilastel on kokku 4 punkti praegu. Ja kas õpetajad suudavad vahe teha tasa? Ja 3, 2, 1 läks. Katus. Keevitaja. Gaasimask. Radioaktiivne aine. Bassein. 30 sekundit on jäänud. Kaamel. Mehike. Sae. 15 sekundit on jäänud. Viis, 4, 3, 2. Jah, aeg on läbi. Ja Raudrüü. kahjuks, See on piik seal tal käes. Just. kahjuks taktika ei töötanud, et paremini joonistada. Aga No ma ei osanud paremini kui keevitaja kostüümi teha. seis on 4-2 ja juhivad õpilased. Ja edasi läheb siis voor niimoodi, et ma hakkan küsima teilt küsimusi. Ja kõigepealt, kuna me oleme ikkagi koolis, Eesti ajaloo kohta on küsimused, siis 2 eri mõistkonna mängijad saavad vastata, ehk siis näiteks Stefan ja Rando ja Kaisa ja Aleksander. Kuna oleme siiski koolis, saab sõnaõiguse vastaja siis, kui ta tõstab käe ja ütleb enne vastust sõnad. Õpetaja, mina tean. Ma näitan ette. Õpetaja, mina tean. Nii. Kui seda ei tehta või vastus osutub valeks, läheb küsimuse vastamise õigus automaatselt järgmisele võistkonnale. Iga õigesti vastatud küsimuse eest saab 1 punkti ja iga küsimuse vastamiseks on aega 30 sekundit. Kui selle ajal ei tule vastust, saavad kõik vastamise õiguse. Ja teises voorus mängijad vahelduvad pidevalt, et Stefan, Rando,
Kaisa, Aleksander ja siis uuesti ringiga. Ja esimene küsimus. Kus ja millal sõlmiti Tartu rahuleping? Õpetaja, mina tean. Ja Stefan. Jaani Poska gümnaasiumis Tartus. Ja kas sa teed kuupäevaga? 24 veebruar. Ei olnud. aga vastus on õige. Vastus on õige. Aga sa kuupäeva ei tahtnud? Jah, kuupäev oli vale. Aga äkki me tahame täiendada kuupäeva? Teise poole punktist saada. Ma kahtlus, jah, teine pool on veel mängust. 1920, 20. jaanuar. Ja see on ka vale vastus. Ja saavad siis, saavad õpilased 1 punkti. Ma olen kahe vahel. Mis aastal kaotati Eestimaalt pärisorjus? Õpetaja, mina tean 1816. Ja teine punkt õpilastele. Kus asub Eesti teadaolev vanim asula? Maakonnast piisab siin. Mina tean. Aga vastamiskord on teistel. 30 sekundi möödudes. Õpetaja, mina tean. Pakuks kusagil, kas võib vastata, mis see asula seal tänapäeval on või praegu? Sa võid ju pakkuda maakonda. Maakonda küsiti. Okei. Pakuks äkki Harjumaa. Ja see on vale vastus. Kas tuleb teiselt poolt midagi? Kui ma nagu valesti pakun, siis miinuspunkti ei saa, on ju? Ei saa miinuspunkti. Siis pakuks ikka midagi, igal juhul, ma arvan. Mis ajaloos mina tean. õpetatud on? Pakuks, et No nii. Anna sa veel 3 sekundit. Anna. 3. Pärnumaal. Ja see oli õige vastus. Ma teadsin kogu aeg. Õpilased 7-2 eest praegu. No pulli asulat peaks ikka teha. Ei, jaa, muidugi. Ma tegin natuke pingus vast lihtsalt. Jah, et siin ajaloendus oli, siis tuli vastus kohe ludinal välja. Kuid kus kajastati esimesi eestikeelseid sõnu? Jah. See oli katekismus. Henriku Liivimaa kroonikas. Jah. Jah. Jaa, ma tahtsin rääkida vähemalt. Jaa, ma mõtlesin ka, aga see rong läks kahjuks. Ups. Mis aastal asutati Eesti Ülisõpilasselts? Sajandit võib ka öelda. Õpetaja, mina tean. Jah. Pakume 20. sajand. Ja vastuse kord läheb Stefani kätte. Õpetaja, mina tean. Jah. 19. sajand. Mis? 19. 19 on õige vastus ja Stefan on hoos. Õpetajad peavad siin oma mängutempot tõstma, kui nad tahavad järgi jõuda. Mis linnas kuulutati välja Eesti iseseisvus? Õpetaja, mina tean, selleks oli Pärnu. Ja see on õige vastus. Õpetajad saavad loovutuspunkti praegu. Ja sellega lõppes teine voor. Ja seis on siis 8-3. Kolmas voor on teisele väga sarnane. Ainuke erinevus on see, et igasugu küsimusi tuleb. Kolmandaks vooruks on vaaria. Et teil oleks lihtsam, on ka antud vastuse variandid. Ja samamoodi vastame siis. Ja. Mis kuul algas ja lõppes teine maailmasõda? A. Märts. B. September. C. August. Õpetaja, mina tean. Jah. Väga hea taktika. Õpetaja, mina tean ka. Pakume märtsi. Ja see on vale vastus. Õpetaja, mina tean. August. See on ka vale vastus. See on, ma tean. Mina tean. September oli. Ma ajasin endast püüdu kukkumisega. September oli. 9. september. Kas on oluline praegu järjekord? Ses suhtes, et minu meelest ei öelnud kumbki õpetaja, mina teab. Õpetaja, ma võtan september. Ei, no nüüd on hilja natuke. Õige vastus on siin kajanud üligi mitu korda. Aga minu meelest see on jah hästi huvitav, et 1. september algas ja teine lõppes. Et nagu
kooli minekuga. Iga kord mõtlen sellele. Tegelikult see oli järelikult õpilaste provokatsioon, et nad ei peaks 2. septembril kooli minema. Jah, võib ka see olla. Mis aastal algas suur depressioon ehk ülemaailmne majanduskriis? Kas 1919, 1939 või 1929? Õptamine tean. No nii, ja ma ütleks, et Kaisa ütles enne. 1929. Ja see on ka õige vastus. Mis aastal leidis aset Londoni suur tulekahju? Kas 1555, 1777 või 1966? Kas saaksite palun korrata? Mis aastal leidis aset... Ainult aastaajad, palun. 1555, 1666, 1777. Õpetaja, mina tean. Ja Stefan? 1666. Ja õige vastus taas kord. Õige kahtles, et palju teate siin. Ma arvaks, et te olete siin ajaloo õpetajatega enne vestlemas käinud. Ei, see oli praegu bingo loto. Millal sõlmiti Molotovi-Ribbentropi pakt? Aasta. Kas sellel ei ole valikvastuseid? Jaa, valikvastused on ka. 1929, 1919, 1939. Õpetamine tean, 1939. Ja see oli nüüd väga kiire vastus. Ja mitu naist oli Henry VIII? Õpetaja. Ja. Mis sõnad? Kas 6, 4 või 8? Õpetaja, mina tean. Stefan? 8. See on vale vastus. Õpetaja, mina tean. 6. Ja 6 on õige vastus ja õpetajad tulevad tagasi. Aga no samas ei maksa hõisata enne õhtut, sest see oli tegelikult viimane ülesanne. Ja seis lõpeb 10-5 õpilaste kasuks ja tänaseks Tõrust Tammeks võitjateks on Stefan Aarne Sooniste ja Kaisa Linn. Palju õnne teile! Kõikidele võitjatele on Tamme TV välja pannud ka piskise kingituse. Suur aitäh, et veetsite meiega imeilusat päeva teile ja kohtume järgmises saates.